Anai ta hmâo hră tơngan, kâo ƀu kiăng đŏk dơ̆ng ôh kơ ƀing ta. Hră ñu čih tal sa Tơlơi Čih Hrơi, črăn 29, mơ̆ng lăn 14 truh kơ 18. Hră anai ñu čih, ƀing ta thâo krăn, ñu laĭ kơ Dawid, ñu kiăng jing kơ sang kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Ñu iâu, laih ñu mơthưr kơ ƀôn sang ñu, pô hmâo dram ƀiă, pơyơr ƀiă, pô hmâo dram lu, pơyơr lu. Laih anŭn Dawid ñu pơthâo brơi kơ ƀôn sang ñu, abih bang bruă mă, hmâo lui sang, lui hơjai, lui tui anai lui. Ƀing ta thâo krăn mơ̆ng tui ñu rai. Anŭn hră anai ta rem tơkŏ ñu, prăp pre kiăng kơ mơdơ̆ng đĭ sang kơkuh pơpŭ. Ƀing ta thâo krăn, djŏp mơnơ̆ng ta, ta kiăng ngă bruă, jing thâo khŏm, prăp pre kơ thâo ƀơ̆ng jing bruă. Wơ̆t dah ta čem blơi lơdeh, wơ̆t dah ta dŏ mơnê rơkơi, ta prăp pre mơ̆ng tơlơi hơduah ƀô̆ mơta, laih anŭn pơm brui, laih anŭn dơ̆ng tơ hmâo juăt tơƀăt, anŭn dua djuai mơnah dơ̆ng, laih anŭn ƀôn sang thâo, laih anŭn tơ jing ung jing mô̆. Hmâo giai đoạn Yuan laĭ hmâo giai đoạn ñu prăp pre. Wơ̆t kơ sang jơnum Dawid ñu thâo. Ơi Adai ruah ñu jing khua pô tơlơi khua kơ ƀôn sang Israel, laih anŭn pơtao dơ̆ng. Ñu laĭ ñu mĭn, ñu prăp pre yơh. Plŏ keo, ƀuh pơtao, laih anŭn drăng pơnăm. Ñu mĭn ñu yơh dưi mơdơ̆ng sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai anai. Tơdah Dawid thâo krăn. Ñu ƀu dưi ôh, yua Ơi Adai laĭ laih kơ ñu. Tơngan ñu ƀô̆ hăng drah laih, ñu ƀu dưi mơdơ̆ng ôh. Ană ñu dưi, Salômôn. Yua anŭn jai ñu ƀu dưi mơdơ̆ng ôh, tơdah mơ̆ ñu dưi prăp pre kơ pô ană ñu, hmâo keo, hmâo pơtao, hmâo mah, hmâo prăk. Ơ ƀing ta, hră anai ta kiăng rem kơ rup. Laih anŭn ta hla tui tơlơi hơdip, laih anŭn tơlơi mă bruă kơ ƀôn sang Israel. Rơnŭk Dawid mơguah. Tal sa ta thâo kơnăl, dram gơnam ta pơpă ñu rai. Yuan laĭ phải ý thức được tài chánh của chúng ta từ đâu mà có. Tơdah laĭ kơ dram gơnam ƀing ta thâo, ngă bruă kơ thâo hmâo dram. Lah ƀơi, laih anŭn sĭ hlô mơnơ̆ng kơ ta thâo hmâo dram. Tơdah mơ̆ Dawid ñu laĭ, mơ̆ng lăn 14 anai ñu laĭ anai ñu laĭ. Samơ̆ hlơi kâo jing, laih anŭn hơget kơnung djuai kâo jing. Tơl gơmơi hmâo tơlơi dưi mơyơr hrup hăng anŭn. Ƀing ta đŏk mĭn, tơdah ƀing ta đŏk mơ̆ng lăn sa truh kơ mơ̆ng anŭn. Ñu ƀuh ƀôn sang ñu mơyơr lu yơh, mơyơr lu dơ̆ng, tơdah pơmă dơ̆ng pơmơyơr. Anŭn Dawid ñu dưi ñu hơ̆k ñu laĭ. Djuai mơ̆ hơget, djuai mơ̆ anai mơ̆ jing. Laih bĭt dram gơnam mơ̆ anai jing. Anŭn ñu thâo ñu laĭ. Hrup hơget ñu thâo jing. Ƀing ñu thâo krăn. Tal sa ñu laĭ, ta khŏm thâo krăn dram gơnam ta pơpă ñu rai. Tơdah laĭ anŭn mah jăn laĭ anŭn, ñu ƀu ƀuh ôh yơh ñu. Čoh bruă ngă hma plam dê kơ hmâo. Ƀing ta laĭ ƀu hmâo soh. Tơdah mơ̆ Ơi Adai thâo krăn. Ƀing ta tơña sĭt lŏm pran jua ta. Hơbơi, prăk, hma, eh jăn, eh lim, angin. Mơ̆ng tui ñu rai. Tơdah tơlơi mơ̆ng ta ih tui rai, laĭ dih ƀing ta sua mă laih, tơlơi ư ang Ơi Adai anŭn. Anŭn hră anai ñu čih kơ Dawid ñu čih ñu laĭ. Djŏp mơnơ̆ng ta mơ̆ng Ơi Adai pha brơi. Tơdah ƀing ta ƀu thâo krăn mơnơ̆ng ta hmâo mơ̆ng Ơi Adai pha brơi ôh. Mơnuih anŭn ka ƀu thâo krăn tơlơi đaŏ sĭt ôh. Ñu mĭn ñu laĭ tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi, tơlơi kơtang, ñu laĭ kâo dưi mă bruă anai, dưi hmâo dram anai. Tơdah mơ̆ Dawid, ƀôn sang ñu laĭ, abih bang dram gơnam gơmơi leng kơ lăm mơ̆ng ih. Tất cả của cải đều thuộc về Chúa. Ơ ƀing ta thâo krăn, hră Agê črăn 2 lăn 8, ƀing ta hmâo hră tơngan ta pơhaih lah. Mah, laih anŭn ƀuh soi yôm, vàng bạc là thuộc về ƀing ta thâo mơ̆? Mah, prăk, lăm kơ Ơi Adai, kơ ñu mơ̆? Prăk, mah, grê ta dŏ anai, săp wa ta wa anai, leng kơ lăm kơ Ơi Adai kơ rơkơi, ơ ƀing ta ƀuh, abih bang dram gơnam anai. Tơdah ƀing ta ƀu thâo krăn ôh, ƀu thâo mưn djơ̆ ôh, Yuan laĭ không kinh nghiệm được của cải từ đâu mà có. Có phải là do chúng ta tạo ra hay là do Chúa ban cho? Tơdah ƀing ta ƀu thâo krăn ôh. Đăm laĭ ôh sa rơdơi ta hmâo hăng tơlơi pơmĭn hăng Ơi Adai. Ta ƀu dưi laĭ dơ̆ng. Wơ̆t kơ tơlơi mơtlaih. Anŭn ƀing ta rem hră anai. Mah, prăk, kơjin. Ƀing ta khŏm thâo krăn. Hră Agê ñu laĭ. Lăm kơ thuộc, lăm kơ Ơi Adai kơ rơkơi, soh sel ñu laĭ. Ơ ƀing ta ƀuh, ƀôn sang Israel anŭn hră Agê ñu čih hăn. Ƀing ñu wĭt mơ̆ng čar Babilôn, Iran, Irak hĭ anai. Hră Agê laĭ, ƀing ih lui hĭ bruă mơnuă ƀing ih wĕ, dơ̆ng kơ sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai blung hlâo. Tơdah mă ƀôn sang Israel, ñu laĭ, mơi mrâo wĭt mơ̆ng ƀôn tuai mơ̆n. Ră anai mơi hơduah ala hma, hơduah ala pơ̆k, mơkra ala ƀơ̆ng huă ñu hlâo. Agê laĭ ƀing ih mă bruă pran, mă bruă arăng, kơdŭng hluh. Laih anŭn ră Agê laĭ, ih ƀu thâo hă? Abih bang dram gơnam, mah prăk, lăm kơ Ơi Adai kar kaĭ. Ƀing ta thâo, abih bang ƀing ta bruă mă, hơbơi, mơtai, sĭ dram gơnam. Ƀing ƀu hmâo đaŏ ôh ñu laĭ lah, pran jua ñu kơtang dưi ngă. Dah mă ƀing đaŏ ta, dah ta ƀu thâo krăn ôh. Mơ̆ng tŭ ñu rai. Mơ̆ng tŭ ñu hmâo, laĭ dih tơnap tap tơ mă yơh ta thâo krăn Ơi Adai ôh. Tal klâo dơ̆ng ñu laĭ, ƀing ta thâo krăn dơ̆ng, lăm 16 ñu laĭ hrup anai. Ơ Yêhôwa Ơi Adai ƀing gơmơi, khul mơnơ̆ng mơnuă ƀing gơmơi hmâo prăp pre kiăng kơ mơdơ̆ng đĭ sa boh sang kơmpŭ kơ, mơ̆ sang kơmpŭ brơi kơ rơgoh hiam ih, abih bang leng kơ tơngan ih sosel. Djăp mơnơ̆ng ta ƀôn sang Israel prăp pre kiăng kơ mơdơ̆ng đĭ sang kơkuh pơpŭ anŭn. Ană keo yôm, boh pơtâo yôm, ñu mah, jin prăk. Ƀôn sang ñu laĭ anŭn ôh kâo anai, anŭn keo pơtâo kâo anai, hmâo Dawid laĭ. Leng kơ, ƀing laĭ, tơngan ih pha brơi sosel. Yua anŭn tất cả đều là thuộc về Chúa. Ƀing ta ƀuh, tơdah ƀing ƀu thâo krăn, ñu mĭn anŭn ñu yơh. Hmâo sa tơlơi ruai. Arăng jao kơ ñu lĕ kiă lơmô, tơlơi hrup tơlơi kiă, ba dram gơnam anŭn. Kơ ñu laĭ kâo brơi ih rŏng lơmô. Dua drơi kơ kâo, ha drơi kơ ih, tơma pô anai. Ñu pô tah ti ƀu hmâo rai lăng, sui thun ñu laĭ, ta pơdjai hĭ ñu ƀu thâo, ta sĭ ƀu thâo, ñu sĭ ƀơ̆ng, sĭ ƀơ̆ng, sĭ ƀơ̆ng. Dŏ pô sang ta rai lăng. Ñu laĭ dŭm lơmô ta dŏ dŭm drơi wai. Ñu ôh lơmô ta hŭt ƀơ̆ng, lĕ rơmông dul ƀơ̆ng, či kâo mă, dŏ dŭm anai mơ̆, thun anŭn, djơ̆ dŭm anŭn, dia mă arăng thâo laih. Ƀôn sang eo hnuă, ñu ngă ƀơ̆ng huă brư̆ brư̆ yua kơ sĭ kơ dram gơnam mơ̆n. Wơ̆t kar kaĭ mơ̆n, ƀing đaŏ ta. Tơdah ană tơčô Ơi Adai anai, ta ƀu thâo krăn ôh, Ơi Adai pha brơi tơlơi mah prăk, tơma ƀing ta tơpă hĭ. Tơlơi anŭn kâo, ƀu dưi, ƀu dưi mơyơr. Anŭn ƀing ta hmâo kơđi hăng Ơi Adai. Tal dua, ta čang răm, ta khŏm thâo krăn. Djăp mơnơ̆ng ta tơlơi, dŏng tơlơi hơdip ta, pơpă mơ̆ng hmâo. Ƀing ta thâo krăn tơlơi hơdip ƀing ih. Mơ̆ng tơ ih hmâo. Hĭn anai hmâo rơnŭk dŏng lĕ rai, dŏng lĕ thun 2019 kơ. Arăng lĕ hmâo tơlơi kơman 19, ƀing Covid anŭn. Hmâo ƀing mơdrŏng. Tơdah wa hăng wa angin anai arăng lĕ djơ̆ tơp tơlơi ruă. Anŭn yơh ñu mơdrŏng, ñu blơi mă oxy. Wa hăng angin anŭn. Blơi tla hăng prăk ƀu đam mơ̆ ƀing. Brư̆ hrơi, brư̆ hrơi tla prăk. Čang kơ oxy trong sạch anŭn, ñu wa hăng oxy. Ñu blơi lăng ƀô̆ sang ñu. Tơma prăk ñu rŏ thư, thư. Tơma Ơi Adai brơi kơ ƀing ta wa, hmâo lĕ ngă hơbô̆ prăk. Hmâo lĕ ngă sa kơ jing anŭn. Ta ƀu thâo krăn mơ̆n. Tơdah Ơi Adai laĭ, ih khŏm thâo krăn, ƀing ih pơpă mơ̆ng rai, lăm 15 ñu laĭ hrup anai. Yua kơ tơnap ih, ƀing gơmơi jing mơnuih tuai. Jing mơnuih tuai ƀing ta. Yuan laĭ chỉ khách qua đường. Hĭn anai lu pô mơdrŏng, lu pô ƀun. Tơma sa jơlan mơ̆ ta dưi hrŏm hơbĭt ƀing ta thâo mơ̆. Betul. Ƀing mơdrŏng, ƀing ƀun, ƀing lơmong, ƀing lơmă, ƀing pơtao, ƀing khua, ƀing hlŭn. Sa mơ̆ nao dah. Tơl anŭn, tơl sat dih, sa tơl anŭn mơ̆ nao dah. Lăng tơngan ñu. Hmâo tơlơi ruai dơ̆ng. Nŏng lĕ vua Alexander. Arăng čơdơr ñu, ñu laĭ anai, hlâo kơ čơdjĕ, ih pơhluh hĭ dua boh ƀang nŏng lĕ hom dih kiăng kơ lah tơngan anai. Arăng laĭ hơget ih ngă anŭn, dah kơ ih thâo. Ƀôn ñu arăng ñu truh ñu djai dah, 33 thun mơ̆ ñu djai yơh, ñu rơgơi dih, ñu nao blah rajih châu Âu, tơma châu Á thâo. 33 thun ñu djai. Laih anŭn ñu arăng ngă hrup anŭn tơlơi ñu čih wĭt lui ƀơi dŏ ngăn. Tơ anŭn arăng laĭ kâo rai soh sel, wĭt mlŭn soh sel mơ̆n. Prăk mah tĭng ƀăng čư̆, hmâo tĭng ƀăng kĭ dơ̆ng ôh. Ră anai Dawid tơ ñu tĭng ƀăng kĭ mah anai. Ih pơmĭn lăng ngă sang mơ̆ng lăn sa anai, mah prăk ñu tĭng ƀăng kĭ. Tơma Dawid mơ̆ hmâo pơang jăm drŏng mơ̆ mơ̆ anai hmâo laĭ, ñu laĭ abih bang anŭn lăm kơ Ơi Adai soh sel. Ƀing ta thâo krăn, tơdah ƀing ta lĕ, kâo hmâo mơdrŏng đah kơ hrup Dawid, hrup ƀơi anŭn. Tơdah Ơi Adai pha brơi ƀing ta tơlơi ngă ƀơ̆ng huă mơ̆ phă, hai ƀu mơ̆ phă. Hmâo mơ̆n tơdah. Kiăng tơña dui ayŏng ƀing ta. Ƀing ta hmâo lĕ kơ mơyơr. Hay là ƀing ta mơyơr rai kơ hmâo? Kâo tơña sĭt ƀing ta, ƀing ta tơlơi hŏ, lăng lĕ pô laĭ djơ̆. Ƀing ta hmâo lĕ kơ myơr, hay là myơr lĕ kơ hmâo? Pô lĕ hmâo lĕ kơ myơr, yơr tơngan. Hmâo lĕ kơ myơr, pô lĕ yơr tơngan. Myơr lĕ kơ hmâo, yơr tơngan. Anŭn pơsong, anŭn pơhmâo, dêh, anŭn pơhmâo hlơi. Lĕ anŭn dêh, pơčăm myơr lĕ dêh. Myơr hmâo lĕ kơ myơr, myơr lĕ kơ hmâo, anŭn pơhmâo yơr, anŭn pơhmâo myơr tơngan. Anŭn dêh ƀing ta pơhmâo čăm myơr hlơi yơh. Čăm ta myơr anŭn ta pran jua ih thâo, Yang Bơngăt Hiam thâo. Ơ adơi ayŏng, ră ta ƀuh, ră Ơi Adai čih kơ ƀing ta, ngă hơnik ngă, ta khŏm thâo krăn. Abih bang dram gơnam, wơ̆t kơ tơlơi hơdip ta, ta lĕ dưi tuai mơ̆n, pô djă mă jơjai mơ̆n, Yuan lĕ là người quản gia. Ƀing ta hmâo đŏk ră Mathiơ črăn 25, mơ̆ng lăn 13 truh kơ 30, hmâo klâo čô. Khua Yang Yêsu mă tơlơi pơhmutu. Tal sa, ñu brơi lima prăk, ah čô dơ̆ng brơi dua prăk, ah čô ñu brơi ha prăk. Ih čang lă dih, abih bang klâo gơñu, kơnơ̆ng kơ pô djă jơjai mơ̆n dram anŭn. Dơ̆ng mơ̆ ah čô ñu mĭn anŭn ñu ih, anŭn lŏm anŭn wĕ, anŭn dŏ wĕ. Pô kơ thâo ƀuh dram. Lă dih, tơdah ta ƀu pơlar ôh. Lă dih, mơ̆ kơđi hăng Ơi Adai. Anŭn kơ čang lă tơlơi pơlar, yua pơlar kơ gửi ngân hàng, pơlar kơ bruă Ơi Adai. Anŭn ƀing ta khŏm thâo krăn, mă bruă Ơi Adai. Tơdah mă bruă hăng jin, hăng prăk, tơdah hăng pran jua, rơngiă hai mông, tơdah ƀing ta mă hăng abih bang tơlơi hơdip. Hrup kâo anai arăng lĕ pơyơr tơlơi hơdip lĕ, hrup ƀing tha sang yang pơyơr mông lĕ, hrup kơ ƀôn sang ta pơyơr dram lĕ. Mă bruă Ơi Adai, djơ̆ lĕ ñu lĕ, ơ, anai, pô lu biă mă pah tơlơi pah bơni. Djơ̆ ơ adơi ayŏng. Ơ ƀing ta khŏm thâo krăn, abih bang ƀing ta lăng kơ ƀing tuai mơ̆n. Abih bang ƀing ta lăng kơ djă jơjai mơ̆n dram Ơi Adai pha brơi. Ơ ƀing ta khŏm thâo krăn. Ră Malachi ñu laĭ kơ ƀing ta ñu čă. Črăn 3, lăn 10, ƀing ta ƀuh. Ñu laĭ bơh kơ ƀing ih. Hlŏng lăng bĕ, Ơi Adai. Tơdah ñu ƀu pha brơi kơ tơlơi mơyun ôh. Ih laĭ kơ pô, laĭ wĭt dơ̆ng ñu laĭ. Ih lăng lăng, tơdah ƀing ta ƀu hlŏng lăng Ơi Adai ôh, djă mơ̆ hmâo mơ̆n ƀôn sang Israel. Ñu pơčeng pơyơr ôh, ñu laĭ, gleh kâo ngă, gleh kâo hơduah, gleh kâo čoh bruă ngă hma. Anŭn ƀing anŭn Ơi Adai laĭ ƀing dŏp. Ƀing ta anai pô hmâo dŏp mơ̆. Laĭ dih čăk pô hmâo dŏp ôh. Tơdah mơ̆ Yuan lĕ kơtơ̆ ƀuh ră Yuan ñu mơ̆ lŏm ta, ăn trộm, ăn cướp, ăn cắp, ăn cắp ñu mơthê, mơ̆ ăn trộm mơthê. Anŭn lĕ dŏp tơdet anŭn, arăng lĕ mơthê mơ̆, anŭn pơpia Yuan lĕ. Mơ̆ dŏp prŏng mơthê mơ̆, mơ̆ dŏp lu anŭn, arăng tham, tham ô dŏ. Lu pơpia Yuan lĕ djă mơ̆ tơlơi Jrai ta. Asa tơlơi dŏp mơ̆. Ƀing ta dŏp kơ ƀu thâo ôh, tơdah mơ̆ dŏp anŏ Ơi Adai. Yang Bơngăt Hiam thâo. Hơget ƀing ta dŏp. Dŏp črăn 10. Djơ̆ dih ta khŏm thâo myơr. Laih dơ̆ng ƀlŏng dŏp črăn 10 dơ̆ng. Dŏp mông Ơi Adai, dŏp hrơi tơjuh. Mă bruă ka ƀu djăp ôh năm hrơi, dŏp hrơi tơjuh dơ̆ng. Nao mă bruă mơkŏn. Ka ƀlŏng dŏp hrơi tơjuh. Dŏp mơ̆ dơ̆ng. Ơi Adai brơi ană mơnuih mă bruă tơroi. Tơdah mơ̆ ană mơnuih tơ mă bruă mơ̆t kơ ih lăng. Abih bang ƀing công ty xí nghiệp hrơi anai. Tăng ca, tăng ca, tăng ca. Dŏp hrơi dih, dŏp hrơi dih, dŏp hrơi. Tơdah mơ̆ hĭn anai phá sản, phá sản. Yua Ơi Adai laĭ lĕ, lăng kơ abih bang ƀing ñu dŏp. Soh sel. Ơ adơi ayŏng. Laĭ dih, ƀing ta khŏm thâo krăn. Dram gơnam mơ̆ng Ơi Adai, tơlơi hơdip ƀing ta dŏ čư̆, dŏ djă, pĕh, dram gơnam Ơi Adai. Djơ̆ lĕ anŏ ta. Sa rơdơi, Ơi Adai tơña. Hrup ră Ơi Adai čih kơ ƀing ta anai ñu laĭ. Pơpă prăk ih dŏ, čang laĭ dih pơpă dram gơnam ih dŏ. Tui anŭn mơ̆, pơpă laĭ. Pran jua ih dŏ. Hmâo tơdah hrup pô djă dram ta laĭ anai. Kâo huĭ yơh. Yua kơ dram anŭn lui sang, dram sa jơnum mơ̆, yua dram ñu ôh ñu laĭ. Kâo huĭ yơh, kâo đuaĭ taih, mă bruă taih. Yua kơ pran jua pơmĭn kâo huĭ arăng dŏp yơh. Yua anŭn ră Ơi Adai laĭ, pơpă dram gơnam ih dŏ. Tui anŭn yơh pran jua ih dŏ. Yua tơdah anŭn yơh hĭn anai. Dram gơnam dŏ sang, nao mă bruă taih. Ƀu sir ngă ôh yơh. Hrup pơpô djă dram tơlơi, tơdah ƀing ta pơhmâo nao rơmet hĭ lăm ngân hàng ôh. Ñu huĭ, wơ̆t kơ tơlơi đaŏ ta kar kaĭ mơ̆n. Tơdah prăk ta, mơ̆ lui tơ hma, lui tơ gơ̆t, ta đầu tư gơ̆t, ta huĭ kơ luč, huĭ kơ luč yơh, tơdah mơ̆ Ơi Adai laĭ. Prăk ta dưm djơ̆ hơnơ̆ng, lui tơ kơdlông dih, pran jua ta ăt kơdlông. Ơ ƀing ta, ta tlâo ñu čang laĭ brơi ƀing ta khŏm thâo krăn. Tơlơi pơyơr Ơi Adai lông lăng ƀing ta đôč. Dâng hiến chỉ là thử thách. Tơlơi myơr chỉ là tơlơi lông lăng ta mơ̆. Djơ̆ tơlơi mơgŏ ƀing. Djơ̆ lĕ mah jan laĭ anŭn ñu čang kơ dram, čang kơ ta. Ơi Adai lông lăng kơ ih. Hlŏng lăng kâo, sa rơdêh ƀing ta hơget ta mơ̆. Ră lŏm ta Ơi Adai ƀuh. Mơnơ̆ng hơget hmâo yôm, Ơi Adai brơi ta hlŏng lăng tơlơi anai. Hmâo tơlơi rơi. Abraham, ñu yôm mơ̆ sa čô ană đah rơkơi ñu. Kơ 90 thŭn lĕ hmâo ană, ih pơmĭn lăng. Yôm hmâo tơmĭn. Hmâo čô ană dơ̆ng, ană rơkơi dơ̆ng. Mă ƀing ñu, mă djuai rơkơi, hrup ta anai. Yua ñu kơmpŭ, ñu bơni lĕ ñu hơ̆k čih lĕ. Tơm Ơi Adai lĕ. Ih mă ană anai, nao pơyơr kơ kâo. Ih pơmĭn lăng. Tơdah ƀing ih, tơdah kâo, tơdah ta hmâo hơbôh rơdêh ta, hơbôh sa dram gơnam yôm mơ̆ tơlơi. Aya thŭn anai kâo mă bruă mơ̆, hmâo hơbôh anai, hmâo sa nong nơ̆ng anai. Ơi Adai laĭ kơ ƀing ih, bơh bĕ, nao pơyơr hĕ. Kâo glưh pran hloh kơ laĭ ƀing ta. Abraham ñu laĭ, nao yơh, ñu hmâo tơlơi yơh. Nao hăng tơlơi đaŏ yơh. Ñu laĭ wơ̆t dah. Bruă hơget jing kơ ƀu thâo ôh. Ơi Adai Abraham ñu nao, ñu hmâo ñu laĭ. Ô, ih hă, ih mrâo brơi mơ̆, mơ̆ laĭ ih mă wĭt Abraham ƀu hmâo laĭ anŭn, ră Ơi Adai ƀu hmâo čih. Ñu nao hăng tơlơi đaŏ anŭn. Ñu kă ană ñu, ñu pơđih ană ñu, laih ñu čơmă dao, ñu čơtlŏk ană hlâo, ling jang hiam khă. Ơ čang laĭ. Mơnơ̆ng hơget ƀing ta yôm ơ drơi jăn ta. Mơnơ̆ng hơget dram gơnam ta yôm. Ơi Adai hlŏng lăng hơdră anŭn yơh. Tơdah ƀing ta hlŏng lăng tơlơi ung mô̆, yua kơ ta ung mô̆ ta pơyôm tơi. Tơdah Ơi Adai pơhlŏng lăng ană đah ta, yua kơ ta pŭ kơ ană ta tơi. Yua tơdah dram gơnam ta lu đơi, ta pŭ kơ dram gơnam, Ơi Adai pơhlŏng lăng tơlơi anŭn. Ơi Adai yang brơi ta thâo krăp bĕ. Abraham, Ơi Adai pơhlŏng lăng ñu ană. Pơ kơ ta ră anai. Ơi Adai pơhlŏng lăng ta. Ƀu thâo krăp ôh. Ră Ơi Adai ñu lu ñu čih kơ ƀing ta. Mơnơ̆ng hơget tơlơi ta yôm, tơnap Ơi Adai, ta thâo krăn hŏ. Lăm kơ Ơi Adai soh sel, yua anŭn tất cả đều thuộc về Chúa. Yua anŭn ta hơduah mơta, ră, lu mơta ră Ơi Adai čih, kiăng kơ prăp pre kơ sang jơnum. Dawid, ñu laĭ kơ ƀôn sang khŏm klâo mơta ñu thâo. Tal sa, pơhơdơr kơ ƀing ta. Ƀing ih thâo krăn, abih bang dram gơnam ih ơ sang, anŏ ih hơduah. Lăng kơ, lăm kơ Ơi Adai soh sel. Tal dua, tơlơi hơdip ih, wơ̆t tơlơi kơnâo, tơlơi mă bruă ih, mă bruă công chức nhân viên nhà nước kơ ƀu thâo. Lăm kơ Ơi Adai soh sel, tất cả đều thuộc về Chúa. Mơta tal klâo dơ̆ng, brơi Ơi Adai pơhlŏng lăng ƀing ih, wơ̆t kơ kâo. Sa rơdêh hmâo tơlơi mă bruă hrŏm hơbĭt hăng sang jơnum dơ̆. Hai ƀu hmâo. Lăng lăng, hmâo hrŏm hơbĭt kah. Anŭn Ơi Adai laĭ mă lăng dram gơnam ta ñu. Yua anŭn laĭ anai čă. Đồng tiền gắn liền với đó. Ƀing ta hơdơr mơ̆, đồng tiền gắn liền ruột thịt. Yua mơ̆, tơlơi Yuan ñu laĭ, dram gơnam ñu, pơjơgam lăng, pơmkă lăng prăk ta. Ơ ƀing ta tơdah pran ta tơtui, prăk ta tơnăn mơ̆, tơma ră Yuan ñu laĭ, đồng tiền gắn liền ruột thịt. Tơdah ta pơlĕ tơlơi, ƀah ruă dih lĕ pran kơ ih, tơdah hmâo mơ̆n ung mô̆ tơdah. Pơlĕ dram gơnam ƀu mơak ôh. Rup pơlĕ prăk mơ̆ ih, kơ ƀu dih tơbruă, tơma Ơi Adai laĭ. Ih khăp kâo dŭ anŭn mơ̆ hă? Ơi Adai čang tơña kơ ƀing ta. Ră anai, ƀing ta čang kơ hmâo sang jơnum hiam. Hai ƀuh hiam. Djơ̆ kơnơ̆ng pô pơtô rơgơi ôh. Djơ̆ kơnơ̆ng ling jang mă bruă, ƀing ta sĭt jang mă bruă hrŏm hơbĭt ôh. Hrŏm ƀing ta đĭ hơbuh sang laih. Nao tơnap bĕ. Kâo dưi laĭ, kâo dưi pơtô ƀing ta anai čang kơ ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi hiam ta dŏ jơnum laih. Sa rơdêh kâo mĭn dah, Ơi Adai phai pơƀang. Ră anai, giai đoạn chuẩn bị mơ̆ ta anai. Giai đoạn chuẩn bị mơ̆ anai, hơdơr hŏ. Hlak prăp pre, tơma prăp pre, ka hmâo hơkơsuang jơ̆ng anai. Tŭk tah, tŭk ê krong, ka ƀu čơlah anai. Ngă hlik ngă dêh jŏng. Wĭt ơ sang. Pơtô ană aneh mơ̆n dơi. Mă dram gơnam, rai djru bruă hrŏm hơbĭt bĕ kiăng kơ pơklaih kơ Ơi Adai. Djơ̆ lĕ dram ih pơyơr anŭn. Laih kơ Ơi Adai laĭ. Hlơi pô pơyơr Ơi Adai tuh pơđă ƀing hơdơr pơphai pơđă. Phai pŭ mang, mơ̆ng tui. Mơ̆ng ti dlông. Hmâo mơ̆n pô laĭ tơdah. Kâo pơyơr črăn 10 nanao, ih tơƀuh Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyun ôh. Lăng wĭt dơ̆ng. Tơlơi anŭn. Ih pơyơr kơ bruă Ơi Adai, ih pơyơr tơlơi čang rơmang. Sa rơdêh, hmâo lŏm ta Ơi Adai laĭ wĭt. Tơdah pơyơr hĭ anai, tơlơi čoh bruă ngă hmua mơhă hmâo mơ̆. Tơdah pơyơr wĭt anai, tơlơi ƀơ̆ng huă hiam ƀun jê hmâo mơ̆. Ơi Adai lăng lăng nik pran jua ta. Khăp kơ dram mơ̆n, hai khăp kơ tơlơi đaŏ dih. Ơi Adai hmâo lŏm ta ñu laĭ wĭt. Hmâo pô tơdah. Ƀing ta hmâo hmư̆ hlâo, hlâo dih. Anai pô, tơlơi khua pô pơtô mục sư Phúc ñu laĭ. Ƀing drŏng nhất là ƀing bĭt ƀing ta thâo mơ̆. Người giàu nhất là người không có nợ. Yua lĕ lu prăk á. Ta đăm hnơ̆ng Ơi Adai, hnơ̆ng kơnuk kơna ta dưi tla dưi jih, đăm hnơ̆ng Ơi Adai khŏm tla ƀing ta. Ƀing ta ƀuh tơdang ta huĭ dih hnơ̆ng hăng ƀôn sang hnơ̆ng đăm hnơ̆ng Ơi Adai. Sir wĕ. Tơlơi Ơi Adai čang mơsir hăng dơ̆ng gơnam, tơlơi Ơi Adai ƀu djăp ôh. Kơnơ̆ng kơ Ơi Adai pap drap bĕ, Ơi Adai gum dăp bruă Ơi Adai ngă nik ngă, čang kơ ƀôn sang ta hmâo tơlơi dưi, tơlơi ngă ƀơ̆ng huă, čang kơ pơlar bruă đaŏ. Čoh bruă ngă hma, tơlơi mơ̆ng pă ƀu tơlơi yun, ră Agê ñu čih. Tơdah ƀing khŏm pŭ Ơi Adai, Ơi Adai khă čih hlô mơnơ̆ng, Ơi Adai tuh tơlơi ia ngôm, laih Ơi Adai pha brơi kơ tơlơi mơyun, ană tơčô mơ̆n dưi ung mô̆ hmâo tơlơi rơnŭm. Hiư̆m anai, lu kơ pơ̆k sang, mơčah pơ̆k, mơčah sang, yua kơ dram, lu kơ ană anai, tơlơi ƀu hmư̆ asăp ama yua kơ dram mơ̆n. Tơma, tơdah ƀing ta čang kơ sang rơnŭm, pơ̆k sang hiam, sang tŏ, khŏm hơduah Ơi Adai hlâo, khŏm yơr Ơi Adai, ră Ơi Adai čih. Blung hlâo, hơduah bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai. Ră anai ta hơduah dêh čar pơtao Ơi Adai, djơ̆ lĕ duah čar anai, nao čar adih. Hơduah bruă hiam, bruă tơpă, bruă pơlar, bruă đaŏ, bruă anŭn yơh. Ơi Adai laĭ, blung hlâo duah dêh čar pơtao Ơi Adai. Čang rơmang Ơi Adai laĭ kơ anai, ră jơlan phŭn ñu, čang răm rơbit kơ ƀing ta anai, lăn 14 ñu laĭ. Ñu laĭ hrup anai, kâo đŏk wĭt ƀing ta hlơi dơ̆ng. Samơ̆ hlơi kâo jing, laih anŭn hơget kơnung djuai kâo jing, tơlơi gơmơi hmâo tơlơi dưi mơyơr hrup hăng anŭn. Yua kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă lăng kơ tơbiă rai mơ̆ng ih sosel. Laih anŭn khul mơnơ̆ng ƀing gơmơi hmâo pơyơr đĭ kơ ih ăt jing mơnơ̆ng lŏm kơ ih laih mơ̆n. Ƀing ta khŏm thâo krăn, abih bang ƀing ta hmâo lŏm kơ Ơi Adai laih. Abih bang ƀing ta mơyơr, chẳng qua Yuan tất cả đều thuộc về Chúa, ta mơyơr ƀing Ơi Adai kơ mơ̆n djơ̆ anŏ ta anŭn. Ƀing ta tơdah ƀing ta mơ̆n djơ̆ tơlơi anŭn, lĕ anŏ ta yơh. Tơnap tap kơ mă hmâo tơlơi phat kơđi kơ Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai hmâo ƀing ta hmâo thâo hluh, hmâo thâo găl mơ̆ng anai thâo čang mơ̆, čang rơmang Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyun kơ sang jơnum ta. Djơ̆ kơnơ̆ng hăng mơyơr kơ krah sang jơnum kơnăp yơh, mơyơr pran jua, mơyơr tơlơi iâu laĭ, mơyơr tơlơi jơnum djăp ƀing ta dưi ngă bruă hiam. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun kơ ƀing ta nanao. Amen.